rally ke do mala thong no pe statue long apum lin no long amahala sota itum pulo itum makke sa bang highway ki pulo amar hai ta hai de la si non ka arwejang lo la kai her jume pule itum mathana dengana la ke showers of blessing pulo ingra yalam me pupu arwejang her jume arwe la posi non high court along case do anta la pen election do anta ilitum non pen ke high la popo sign kado ve tum hanjat choro lo non ilitum kamatha eson matha nang kido ilitum aphan itum intang bom lo pojo intang thu hangyang lo ponon ke la sihala BJP atum abang Sorkar atum abang Assam government atum latum ilitum ang bong ilitum pan extremist do puji ingtung pik la sila sotum ilitum pan extremist kapinchong ya pan bor ipik hangyang la posi la bang kada vetum ta chere nangi la extremist ana thuka sapta dun de nangi la extremist do purha me galoi bethe ke newspaper an da klang et lo ta ke assembly long da klang et lo dak Assam ben da newspaper Assam Tribune ka do ge long an ta do et lo la pen amenen da hadak ke dodun komat mat atum lo ne la posi lai hui ke bang Assam government to give itot mene hai ahok kandidat mene seta kapin chong mene hai la tu seta pin chong bor ideti la posi ilitum la ke chire dun pabene ka do in long arat an to ke ilitum chire dun dangi extremist ke plang dun de dia pas ilitum ka aron de si chedanji ilitum AK-47 ilitum bom ke la vote ki pihel la ilitum ka chini nai la si la solam ning kipi pe minal po la pe non ke ilitum ke claim nai non rally po badi la rally bangge dam phi sita chok po kardom Turun ke masalah kan la pe non bangge itu paleni pele itu dam lo nang ingin ke pin soto in bangga lo soto male tum dam an hang po lo nang la